Kelomai ka taute busno tini ang hai ndorong ni Dipok Entertainment YouTube channel taute busom. Tini hai phajapi ka ndorong thani sara Tripura ni kok thomar no tui. Tam khai norok saimana sin Tripura o tabu ini Tripura sarok ore pore hinglai tonglai mani. Kisa misa rang low pro ni bagoi. Kebo ba BJP join kebo ba Tripura mota join. Bo hai legal laga in tongmani te Tripura sarok body saw soginai te sini politics leaders rok neta rok Tripura sarno body saw utlangnai paithago Tripura sarok muthang janai de muthang jagya borni borok to Bangladesh ni famous aga fight ong burung burung tau point na getter Tripura den tau point separate state IPF tiromni modality committee Tripura sa ekot mungsa kok ti sajagya man script ok tui kok banglajak jesa jaga phano Tripura sar nei kaise samung phano success niako politics party hini tonglayo alliance khai tonglayo ini Tripura ni okok rong tuinu saikhan ni taute busong norok video ni pula ni sim paithak jora kisa khalo gina na khadi norok share khadi o video no like subscribe te bell icon o kisa click khadi di sung kubongo borono phunungan nango saimana nango support bukhai nango Tripura hawa bubagra bu phanchang dihni sawo Tripura sarok no sukaknai phatani bhainai raida sa etoi tong tonai Bangladesh ro oroksi soranati kentu sung kebo khuk khulogoi saragya abuk মন্ত্রী MLA business koto oto DM police teacher IAS ungui tongmai sin Tripura o borok jottonu refugee soranati mangsi kintu borok o jaga phai ration card na kha aadhar card na kha pan card sram ka jottonu sramui documents sramui oron nagorik ungui tong kintu borok actually kai soranati norok boi pori phaya kai nuknai soranati ni kebuba 46 ungni phaika 47 48 49 50 rogo phaika aborok jottonu bini busabuti rok tabuk netan মন্ত্রী ungui tongbayu business koto koto khai tongbayu 71 phaimani rok abo jottonu tabuk Tripura o koto koto sai tongo jemon kebuba norok nukna news media paper chapoknai khobor suinai obahai kobangma Tripura sani bagai mang hamya khai sung borno logiri lai tonglayo sung borno no boroni gulam mungui tongo pornop sarkar norok saimanna bot sabsamai Tripura sani birudi mang suyo Tripura sani birudi mang suyo Tripura sani mang thatta kari tongo oroni MLA rono minister no kono dam dia Tripura sa police no kono dam dia sak sak bot Tripura ni raja hini wansogui tongo Tripura ni main chief minister sepan kotoro sugo kai tongo je kono politics ni meeting party meeting kai o media giri khaiya oi aroni leaders neta chairman haike tong tong nai nai di Mia Hemanta Biswa Sarma phaiman jago bo bosi rok risa angui tongo jesa jagapan lamsogu jesa jagapan ko koto te thatta kare usini MLA sar Ranjit no MLA tuti okra saimia bono amsokai Tripura no thungsugui tong abo tamni bagui yung tong sini Tripura burbo rongni bagui sin Tripura borno raja songui malik songui tongbai man bagui sungno gulam khai kaduli tong ebo jagari layo tebo half falayo boroni borno sungkai half faloi olokai borne kamla muni ingu hangnai dia gotlo ko ma sini borro muni ingui tong borni wansani yago wansani nogo thangoi hatano kebo mai boru kebo mai ra ung tong sin Tripura sarok joto jagano obai kai sini borno muni sramoi tonika jora kaisa sin Tripura ha to sin Tripura sani mangsible ke borok sin Tripura thokki ui hana kha pai pheka klai klai khai tago phalai tong sin Tripura sarok tago ADC office dana ne palangui tong Tripura sarok nijini nok thaino borni borno riui niji khai borni gelamunani bornaro kampai sanani abosi surungbayu sak sak no phanggo sinan ringya sak sak ang no phangui manu hnei confidence diwi kok sawi busanga abugnai krui kebu saragya o Tripura ni wansarok besir bag nu Bangladesh ni soranati pal khainaro khorak disadi slogan dilaidi abono tuyu je kono misil meeting onarok sadi tabu kebu ba মন্ত্রী minister police journalist ungoi nini koktoma thumnai ungoi phutani khai tongnai tongtong abjottono soranati sung borni birudde khorak disadi awos kai fan khaioi borno si Tripura sani birudde suinani mojbur kharidi janjani Facebook roko suidi rokbu channel kholokdi norokbu history sinani surungdi live ma suidi abagai sikaisi next generation nisir rubu sinai khasinai saimanai busango awugnai ake sab somai nu sung sini live na khibui wansarok si o hani malik noi dinu tung wansan yago yafari dibe khai borno nu raja songui to hagai tung komor sinai abuk 31% 2011 ni census abuk ni census to busuja nungui no ke norok to komajang nu blei oba ke komaja ke thangkai 0% paike norok te chakri kutha maya kuno odikar maya politics no odikar mangla nichoi tabuku wansa bodor ganao tongnai rok o wanji sawoi wanji chamung chawi wanji kanmung kanoi jiben kaijagoi wanji ben busamani tongnai rok yob hai khai thangbai ni joton ampore sak ni culture no bobai kenar nai sak ni chamung no bobai kenar lainai te sak ni language ro no bobai kenar lainai ni Tripura sa bo songon rok bob peke khadinar nai abono rok wansan khari taute busong belekai guruttopurno kok taute busong oborong tuinun tini belekai dukhan angosin Tripura sa rok BJP khailayo tau BJP thanglayo o BJP Tripura sa no protection nayo rok Gujarat Haryana Bihar Jharkhand ni news rok naidi ajaga rok jottonu bud riwisi rok sobai jagoi tong gorib no tebo gorib samui tong borok khai ganang sai tong jesa jaga pano bikha biri na borok khai uri rok khai bikha biri ni sawo nang rok khai donation ni sawo ei মন্ত্রী rok khai ba GST ni thepai borok bikasani mang ganang khai tong abo hairona sinan nang taute bu saimana nangnai share khadi o video no jeman sang rok share khadi ango video te bisilog regla ethaga hainai sasine no joton kaham tong ni su tong ni ini bagai hainai joton no khulum pika